Dah. Dah di pitih 400 ribu ngah. Dah pai bali baju Housemate Gorilla Series di Padang cak ah. Jak Solok ko Padang? Iyo. Motor deh. Eh, deh motor nak du deh. Dah tengok. Tunggu lu. Tunggu lu. Nampak kat ibu deh, mau bali minum aku jalan. Ah, ayolah. Wah, baju Housemate Gorilla Series ah. Pitih dah. Ampek satangah deh. Wah. Ko 5 ribu nyo. Tu kok malam dah pulang? Den ansua se lambek-lambek jalan kamari tadi. Jak Padang ka Solok jalan kaki. Yo kan imek nyo ongkos den 25 ribu dang dah. So ka tangga, so kaki ni dia. Kau tahu rok sekarang, eh? Eh, di balakang tu nah. Pi yo kanai teh kacik dah 100 nah. 100 yo? Yalah, den tahan se, Yang. Den lalok lah, Yang, pulang, Yang.